Extiti livi ab urbe condita, libro tertio. Sequitur aliud in urbe nefas, ab libidin ortum, haud minus foido eventu, quamquod per stuprum caedem Lucretiae urbe regnoque Tarquinios expulerat, ut non finis solum idem decemviris qui regibus, sed causa etiam eadem imperia mittendi esset. Appium Claudium virginis plebeae stuprandae libido cepit. Pater Virginis Lucius Verginius honestum ordinem in algido ducebat, vir exempli recti domi militiaeque, perinde uxor instituta furat, liberique instituebantur. Desponderat filiam Lucio Icilio tribunicio, viro acri et pro causa plebis expertae virtutis. Hanc virginem adultam forma excellentem, appius amor amens pretio ac spe per licra dortus, postquam omnia pudore saepta anima duertit, ad crudelem superbamque vim animum convertit. Marco Claudio clienti negotium dedit ut virginem in servitutum assereret, neque cederet secundum libertatem postulantibus vindicias, quod pater Poellae abesset locum injuriae esse ratus. Virgini venienti in forum, ibinamque in tabernaculis literarum ludi erant, minister decemviri libidinis manum injecit, serva sua natam, servam capellans, sequique se iubebat, cunctantem vi abstracturum. Pavida Poella stupente, ad clamorem nutricis fidem quiritium implorantis fit concursus. Virgini patris sponsique Icilii populare nomen celebrabatur, notos gratia eorum turbam indignitas rei Virgini conciliat. Iama vituta erat, cum assertor, nihilo possesse multitudine concitata ait, se iure grassari, non vi. Vocat Poellam in ius, auctoribus qui aderant ut sequeretur, ad tribunal appii perventum est. Notam judici fabulam petitor, quippe apud ipsum auctorum argumenti peragit. Poellam domi suae natam, furtoque indin domum Vergini translatam suppositam mei esse, id se indicio compertu ad ferre, probaturumque velipso Verginio judice, adquem maior pars injuriae eius pertineat. Interim dominum sequi ancillam aecum esse. Advocati Poellae, cum Verginium rei publicae causa dixissent ab esse, viduo ad futurum si nuntiatum eisit, iniquum esse absentem de libris dimicare, postulant ut rem integram in patris adventum differat, lege ab ipso lata vindicias det secundum libertatem, nel patiatur virginem adultam famae priusquam libertatis periculum adire. Appius decreto praefatur, quam libertati favorit, eam ipsam legem declarare, quam Vergini amici postulationi suae praetendant, cetrum itanea firmum libertati fore praesidium, sine causis nec personis variet. In alis enim qui asserantur in libertatem, quia quivis lega agere possit, id iuris esse. Inea qua in patris manusit, neminem esse alium cui dominus possessione cedat. Placere itaque pater Marques Siri, interea iuris sui acturam assertorem non facere qui inducat Poellam, sistendamque in adventum eius qui pater dicatur promittat. Adversus injuriam decreti, cum multi magis fremerent, quamquisquam unus reclamara auderet, Publius Numitorius, Poellae Aus, et Sponsus Icilius interveniunt. Tataque inter turbam via, cum multitudo Icilii maxime interventu, resisti posse appio crederet, lictor decrese ait, vociferantem Icilium submovet. Placidum quoque ingenium tam atrox injuria accendisset.
Ferro hinctivis moendus sum appi inquit, ut tacitum feras quod celari vis. Virginem ego hanc sum ducturus, nuptamque pudicam habiturus. Proinde omnes collegarum quoque lictores convoca, expediri virgas et secures iube, non manebit extra dom patris sponsa icili. Non si tribunicium auxilium et provocationem plebi Romanae, duas arces libertatis tuendae ad emistis, idio in libros quoque nostros conjugesque regnum vestrae libidini datum est. Saevit in tergum et in cervices nostras, pudicitias altum in tuto sit. Huic si vis afferetur, ego praesentium quiritium pro sponsa, Virginius militum pro unica filia, omnes deorum hominumque implorabimus fidem, neque tu istudunquam decretum sine caede nostra referes. Postulo appi etiam atque etiam consideres quo progrediare. Virginius viderit de filia ubi venrit quid agat, hoc tantum sciat, sibi si huius vindicis cesserit, conditionem filiae quae rendas, meo indicantem sponsam in libertatem, vita citius deseret quam fides. Concitata multitudo erat, certamenque instare videbatur, lictore Sicilium circumsteterant, nec ultra minas tamen processum est, cum Appius non Verginiam defendi ab Icilio, sed inquietum hominem et tribunatum etiam nunc spirantem locum seditionis quaerere dicret. Non praebiturum se illi eodie materiam, sed utiam sciret non id petulantiae suae, sed Virginio absenti, et patrio nomini et libertati datum, ius eodie se non dicturum, neque decretum interpositurum, a Marco Claudio petiturum, ut decederet iure suo, vindicarique puellam in postrum diem pateretur. Quod nisi pater postro die affuisset, denuntiare se Icilio similibusque Icili, neque legi suae latorem, neque decem viro constantiam defore. Nec seutique collegarum lictores convocaturum ad quercendo seditionis auctores, contentum se suis lictoribus fore. Cum dilatum tempus injuriae esset, sec essentque advocati puellae, placuit omnium primum fratrem Icilii filium numitori, impigros juvenes, pergere inde recta ad portam, et quantum accelerari posset, Virginium acquiri e castris, in eo verti puellae salutem, si postero die vindex injuriae ad tempus praesto esset. Iussi pergunt, citatisque equis, nuntium ad patrem perferunt. Cum instaret assertor puellae ut vindicaret sponsoresque daret, atque ipsum agi dicret Icilius, sedulo tempus terens dum praeciperent iter nunti missi in castra, manus tollere undique multitudo, et se quisque paratum ad spondendum Icilio stendere. Atque ille lacrima abundus, gratum est, inquit, crastina die vestra opera utar, sponsorum nunc satis est. Ita vindicatur Virginia spondentibus propinquis. Appius Paulis Permoratus ne eius rei causa sedis videretur, posquam omissis rebus aliis praecura unius nemo adibat, domum se recepit, collegiisque in castra scribit ne Virginio commeatum dent, atque etiam in custodia habeant. Improbum consilium serum ut debuit fuit, et iam commeatus umpto profectus Virginius prima vigilia erat, cum postero die mane, de retinendo eo, ne quiquam litterae reduntur. At in urbe prima luce, cum civitas in foro expectatione erecta staret, Virginius sordidatus filiam secum, obsoleta veste, comitantibus aliquot matronis, cum ingenti advocatione in forum deducit,
circuiri et prensar homines coipit, et non orare solum precariam opem, sed pro debita petere. Se pro libris iorum a conjugibus quotidie nacie stare, nec alium virum esse, cuius trenue ac fortiter facta in bello plura memorari possent. Quid pro desse, si in columi urbe, quae capta ultimati meantur, libri sui sint patienda. Haec propecontiona abundus circunibat homines, similia his abicilio iacta bantur. Comitatus muliebris plus tacito fletu, quam ula vox moebat. Adversus quae omnia obstinato animo appius, tanta visa mentiae verius quamoris mentem turbaurat, in tribunale scendit, et ultro querente pauca petitore, quod ius sibi pridie per ambitionem dictum non esset, priusquam aut ille postulatum per agret, aut Verginio respondendi daretur locus, appius interfatur. Quem decreto sermonem praetenderit, forsan aliquem verum auctores antiqui tradiderint, quia nusquam ulum in tanta foeditate decreti veri similem invenio, id quod constat nudum videtur proponendum, de crese vindicias secundum servitutem. Primo, stupor omnes admiratione reit amatrocis defixit, silentium inda aliquam diu tenuit. Dein, cum Marcus Claudius, circunstantibus matronis, iret ad prehendendam virginem, lamentabilisque mulirum comploratio excepisset, Verginius intentans in appium manus, Icilio inquit appi non tibi filiam despondi, et ad nuptias non ad stuprum educavi. Placet pecudum ferarum queritu promisce in concubitus ruere, passurina haecisti sint nescio, non spero esse passuros illos qui arma habent. Cum repelleretur assertor Virginis a globo mulirum, circunstantiumque advocatorum, silentium factum per praeconem. Decemvir alienatus ad libidinem animo, negat ex externo tantum convicio Icilii, violentiaque Verginii, cuius testem populum Romanum habeat, sed certis quoque indicis compertum se habere, nocte tota, coitus in urbe facto sesse, ad movendam seditionem. Itaque, se Haudincium eius dimicationis, cum armatis descendisse, non ut quemquam quietum violaret, sed ut turbantes civitatis otium pro maestatim perico erceret. Proinde quies erit melius, inquit lictor, submoe turbam, et daviam domino ad prehendendum mancipium. Cum haec intonuisset plenus irae, multitudo ipsa se sua sponte dimovit, desertaque praeda injuriae puella stabat. Tum Verginius ubi nihilusquam auxilii vidit, quaeso inquit appi primum ignosce patrio dolori, si quo inclementius intesum invectus. Deinde sinas hic coram virgine nutricem per contari quid hoc reisit, ut si falso pater dictus sum, aequiore hinc animo discedam. Data venia se ducit filiam ac nutricem propecloa cinae ad tabernas quibus nunc novis est nomen, at quebi ablanio cultro arrepto, hoc te uno quo possum ait modo filia in libertate vindico. Pectus deinde puellae transfigit, respectans qua tribunal te inquit appi, dunque caput sanguina hoc consecro. Clamor tam atrox facinus orto, excitus appius comprehendi Verginium iubet. Ille ferro qua conquibat viam facere, donec multitudine etiam prosequentium tuente ad portam perrexit. Icilius numitoriusque ex sangue corpus sublatum ostentant populo, scelus appi puella infelicem formam necessitatem patris deplorant. Sequentes clamitant matronae, eamne liberorum procreandorum condicionem,
eapudicit iai praemiasse, cetra quaintalire muliebris dolor, quest maestior imbecillo animo, eo miserabilia magis querentibus subjicit. Virorum et maxime icili vox tota tribuniciae potestatis, ac provocationis ad populum ereptae, publicarumque indignationum erat.